Radio Samoa mole nei tula le aso. Ua whamaonia mai e sui o le pulenga nuu a Wellington le lata lava le fase fulo fale o ainga manofuanga ua le mawhai o na toi nofo ia o noa fianga na iai le whaitu i ti munga malolonga te tele. Ta ua le so upo le pulenga nuu ia Richard McLean e tolu ni fale o lo tu la lata ane le nuu o Fofogamua ua tu iai le whautuanga ua le toi saunga le mu o na toi uia ua whaaleanga ina uma maini ele solo. I reporti ma le tio whaawa maloa New Zealand whaamawina ai le ngalulu e whaipaanga o le Wellington City Mission ma le pulenga nuu. Fesoswani atu i nei ai ngai whase fulumatangata wa afia e saili ni fale e no nofo ai mo le nei taimi e peo na iai fale tani malo e malu ma mapu atu i ai. I le taimi na tula i mai ai a fianga o le lolo wate le tau. Whamanino foi o le vaenga o le City Mission foi lea o le a whaafsota i ai tangata. Moni fesoswani tau tupe po le vaenga o ta o Emergency Relief Funds. Ta o McLean e to tele i la to o lo o mawhai o na fesoswani matali atu ai le vaenga le insua. Peitai o lo iai lava la la tau tanunga. O le to tele lava o a inga mpisi nisi o matawa ia a fia lava. Ma lea wa ule whaasoa e whaatino e ta penanga ma mea to e whaale lea. Ma ua whautua ina lava i lātou o lo mo mir fesoswani ina ia whaafsota i atu. O nisi o ngā luenga le whaala putuputonga ua whaamanino ai le tufa ina atu leo le 5 selau anga i le 5 selau o toni o tanga pepa po o flood waste bags. Mo tā penanga ma ua tui ai o taota o mea ua whaaleanga ina. Ua iai fo le ngā luenga o fofua atu e au ina uma ia o taota ma tā penanga ma nisi o taota mamafa. Whaalia e ono o lava i le vai aso fou le whaata milonga o nei ngā luenga. Whaapopore so upo o leo mai a le taimi e tali atu ai i vaenga o whaalavlavi subwhafua sei. A o lea wa ngā i Wellington e toi whaaleleia ma toi poupou o na ai. Ai ui i lea i tū o lo o tatala pia le vaenga o au nanga o whaalavlavi subwhafua sei po le Emergency Operations Center e whesoswani atu i ngā luenga o lo o whaia nei. Au whaasalo ai le kuata lo na lua o le tausanga whaalea o ngā whanau mo le nei tausanga lua o luono. O leo wo o mai wha mau maunga, mai le mtanga luenga wa o ngai te tono New Zealand. Wo lato vavalo ai le ono pa uma wa lalo le numero whanau o le aresi tala mo a o ngai tausanga asau. Whamawina o le tausanga na se mvai atu nei, sa mawai wha mau maunga, le mawalunga tele o numero whanau wa o na restala. O se o numero o pito i mawalunga le wha mau maunga mtanga luenga. Ai whaamtalanga wo o mai ma le reporti le National School Roll Projections. Na tā uai leo o atu le valu se lau whaasum le iwa afe, tolu se lau valu su 5 whanawa o ngare tausanga lua o lua 5. Au le tausanga le nei lua o lua ono. E whaapea e wha se lau valu su ma le ono afe, tolu se lau valu su lua ono whanau. Ai o lo lātou tilo, peo atu lava le valu se lau ma le valu afe, 5 se lau ono su tasi whanawa o ngā o le arestala i leo o atu le tausanga lua o tolu 5. O le nei numero tu sa i ma reporti o numero whanau a onga e a toa le lei aso o a o onga. Po whanau e a toa le lei le lua se fulu i tūla o i te tono po tua onga. O le taritonunga o lo o iai o le whaititi o le nei numero o le ava ai le pa u mai o whanau i a onga tūlanga lua po le primary male intermediate mai le 5 se lau lua se fulu ono afe, 5 se lau iwa se fulu o le tausanga tā luai. I le whase lau iwa sumre fitu afe, whase lau iwa sumre. O le tausanga lua o tolu 5. Whetaua ino a onga mau lulunga le ava ai le alu i lunga le numera. O whanau a onga i restale tausanga le nei. I le tolu se lau lua se fulu ma 5 afe, ma le 5 se fulu. Ai le toi whaititia le numera. Anga i antu le tolu se lau suma tasi, ma le ono su fitu i le tausanga lua o tolu 5. I reporti ma le teo whawa malo New Zealand po le RNZ e whaapea o nei whaamamonga e pei na whaatustusa mai numero ng tangan wenga i le se fulu tausanga tāluai. E pei na maua le si iti o le pasene o whanau restala i le tausanga ma le tausanga. Talu mai le tausanga lua o tasi 5. Whamanino o ia whaopoponga i whanau na molmawina i le si itia mai le fitu se lau onu se fulu afe, fitu se lau iwa sumalua i le tausanga lua o tasi wha. Nga i mai le valu se lau 5 sefulu afe o le tausanga na te anei lua afe lua 5. O le tasio vaenga na molmawina ai le alu i luma o le nei numero tangata malanga mai te tonu o Aotearoa nei. E peo na mawai le o atu lea i le lua te sima le lua pasene o whanau restala o e malanga mai fafo.
E ona iai le whaamaumonga o leo atu le full fitu afe iwa se lau tolu sumo le fitu le tau sanga lua o lua wha. O se numero tele leo o whanau ua resi tala e o mai fafo. Inisio tala, ua whaitau vai aso o tau fia pele te maitai kiwi o Everly Wihongi i lalo lava ai ngā leo i Amerika po le vaenga le ICE Detention Center. O lea fo ina tu ina atu ai o tātou reporti tu langa le tawhia ai o le nei tina Maori e o noa ma se whaamtalanga. Ai peitai o lea o tu ina mai reporti mwhaasala launga i tu sai ma se whaamtalanga mai le minsta o le vai fafo i avao vasa mana i Winston Peters e maafua o na tawhia Everly o no o lona le wha maoni se tasi o ai ai ngai lalo tu la fono o lona le wha iloa ai o sana soringa tu la fono e pe o na mai loa lava le tatau ai ona faali manino i lungo o pepa alo ia o le ulu fale ai te tono a Amerika, ma so se atu nu lava. Aina faali e Everly o le neison ngā tū la fono na tū lai mai i le silia ma le se fulu tau sanga tā luai. Peitai o faalia manino i se tasi o faatonu po se consultant e whea ngai ma visa tangata New Zealand mo Amerika. E ta tau lava o na wha maoni peo tātou tangata kiwi o lo umia green cards ini son ngā tū la fono sa a awhia ai mua. Na whautua ina Kevin Park, le consultant, le mo mia lava o na sa ili fisoswani i la tau nei o loa lala i Amerika. I tū langa o a awhianga manisio vaenga tanga i ai a o lei whai malanga atu i whafo ma le atu no. O a fo ini fōlinga va aia i te tau ono la tau sila fia i le toi tali watu wai to tonu o Amerika. Ta awe Park e ese lava le whaatino ai o tū la fono atu no. Ma peititi le mia o le marijuana i le vaaya le New Zealand ai matautia ma onga lava i le vaaya nisi o atunu e peo Amerika. Whaupopo le li whaatonu e le i mai loa le lei whaamtalanga i le iai o Everly i lalo le vava ai ngā le leo i le teimi nei. Ma le tūlanga e ono o iai. Aina ia tā ua o le le whaamaoni ma le sa o whaamtalanga i tu i pepa i le taunu watu wai i atunu o se mea matua i whainga tā lea i lona i loa. Mo le sila fio o Everly Wihongi wa silia ma se fulu tau sanga o au mau le United States o Amerika. Mana whai malanga mai i New Zealand nei e a sia a inga wha pele awa iai se aso whana wa so na anko i le masina talu wai. O le toitali wasu wai a Amerika na tawhia ai loa i le malaiva alele e le vaenga le ice. Mai tala mulmuli wa amata mai le motu i sasae se ia pa ia mai le motu i sisifo. Le pati o tātou tangata Samoa o matati e o mawhai ona au sia tama whanau o Samoa i ta alonga whaapolo fesa whaapea fo i tū o whaafianga. I tū langa o ta alonga o matati e o mole mawina o le moa i whitwhilia lea i le vaenga mua po le round 1 o along whanau i le vaenga o le NFL draft mo le tau sanga lua o luono. O se vaenga o manino mai ai fo i le maualunga o le whiawhianga o tātou tangata i le ta alonga le football. O nei alo Samoa au fiai le li o Francis Mawingoa. O lo i le vaenga o ta ua o le offense tackle mai Miami. Ma o ia o le lona se fulu ai leo vaenga na whitwhilia e le New York Giants. O le isi o li na soso o iai na whitwhilia o le li o Spencer Fano. O le vaenga fo i le offense line mo le au o le Cleveland Browns. Ma o le li e lona tolu ai alo Samoa o le li o ola i vavenga yoane mo le autele ale Baltimore Ravens. O se tangata ua ilonga foi le offense guard mai le Pennsylvania State. Ai tu o whawhiawhianga po entertainment e to alua ni ali i Samoa. O ni auso wa vavao ai le lungo peng whailangi le mata ina foi o le la ua tau mawhainga. O ialo o le atunu e suafa ia Rich Talawenga matone taula wenga. Ma o ila ua nei ua ta imua ai le a o ina o le li o Jafar Jackson o tanga mangai o inga le li pese ta ua o Michael Jackson. O ngā luenga na whai le tūwhata si ai o le ata ti whanga o le tala anga o le ola o Michael Jackson ma ana tau mawhainga i le tūtau musika a o soifua mai o ia po le vaenga o ta ua o le biopic. O Rich matone ua levo no tau tua i le nei tū o whaafiawhianga. Ma i tala anga na mawhai o na o lato ngā lulue whaatasi ma le li o Michael a o tala vau lava i la ua. Ma ua tele kone seti te tele o sisiwa whaatasi ai ma lea li i pese i longa. O le anganga mita o le mawhai na whao ngā ina pe o la ua whaatau waa. E whaatino ina ai se ngā luenga maua e ma le maualunga. Lea o ino i la tau o le ata ti whanga. Ai mese o le alo Jermaine Jackson, le li o Jafar Jackson, i le nei vaenga taua.
Ma o lea wa amata whaali nei I whaleti whanga le ata o whaingoi no le Michael le biopic. Tato telefona am whaina tu whaata sia lau Radio Samoa mo lau whaafonga anga le nei tu lau le aso whaaftai whaafonga mai tō whaasefua. Tasi lima I watolu amo Radio Samoa.
Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa kolu amo. Ole te mele wanti ele radio Samoa le vangola wodi le wase anti ase fulu male ono minuto te le tu line lua e le de ya wodi ba tango fiola stofi le de ya so tolu se fulu le de vasina o aperila lua afe lua ono le toya so na momo o le fata fiti go le de yonga wengo le de ya so ya tanto tali tali ai pe fa pe mai wingo le basina fola basino me ya ba tanto wodi le vai wango le po ana ni mele so a tayao Viele lo fole tua o tanto filoa I le nevaengo la Aoauli e po e o manu ai le o po e o ma lo le soi fumaruia ya ma le ono sai tutu mga luenga pe o ngapa ti elo topa ia ma lo to manuele ngati tono Lucila e fa pe foi e anto e ma lo nga lue ma lo le fai le faiva ma lo foi le do fonofo ma lo le fai pona ma lo le fai tio ya ma lo foi ya le fai fo le si cano le sia e mo na moli le fa ma no mo fa taile to fa po le tele ya ti e pe le to ma tanga mai le town le la si le be fo stimuli ma wantu o le buta to ma taile le vai ngona woni se le fo le to life fa il fia na nei il to ma le nanga radio Samoa mo le proclame ole Aoauli ma Fofogamua ja mo fa ma no ma fa talo fa fo ia wona pa ia le tua le fo join ta brina lana upu fola walo na no il fa unga o le dinga ia so tan sia ja o mo pele ma lo silitino silisilia ila le ganga wale tua ma lo na fila ngalo tama tira ma tua pa nga ma saniel tanto wala le tan sia e lo mo sia la fa funga ile mo sia le tanto wa fa salonga lunga la uliktio le fa o la il pawa e po na lu ma e po le foi tonu la uta vale ngai ola le tanto Facebook o le YouTube e ma le penga te fai langi o le radiosamoa.co.nz e fai on fa ngai na mai le telefoni download le tune in apps on ma fai la ile on fa ola le telefoni ile bluetooth o la uta vale po la usipika ile fale le malo le toro o ma futa mai Samoa ile dei vai tau sole amuia o ko ngai sa o ko lunga le tanto wala leo le tasi ono tesi male tasi fa mo I Samoa ma no la vole fai o le fai o na wa te ale tolu Samoa ile nei vaengo le Aoauli ya tonu fo le na le vona tu ua o nga le fa na ya o disi foi nai fa tali pasi anga ya tu ya ingolo fa mo mai a tanto nei New Zealand ya o te fo na e sauni ma e ta per pena le jalwe e piki le fa na wa onga ile Jamie tu ya onga ile nei ya Aoauli ma tango fie o le stofi le malo si lu o mai nga wenga le ya so mo sina fa silinga malosi a wale fa we no tutu ma faiva lo filima I titi pe tele o le menta wa ya o lo fa maoni ile danga wenga o lo o enga lue ile nei vai tau o le tau sanga o le so le fa pe mai le fa matalanga o le na toi apili ai le sa fa tupuina le fa le lava ile so sa fulma le lima o mati le tau sanga lua fe se fulma leiva o e matu wala tangata wale ina o tangata ile tele o afo o no fuanga te talo ale au mo se le mi loi kala estete to lima se faisi to telo I lanto e ale sava pele ona fano I lanto soifua I le aso ina ua tangata wale ina e se tangata sto tas lima se fulma tasi soifua na mawai e ma o le sola le sava pe mai o le fo ina to ta sanga ile ile sa fo ia le tulanga ina ia mafai ona tala I tua o ia ia mai le nava I taimea o mai ile so o le nei li I sa va pele ona ia ioina ona molianga o le lima sfulu ma le tasi molianga o le fasio tangata fa se fulu molianga ia o le tamu fai fao o le oti ma le maliu I tangata ia anto aila ma le molianga lea o le fatinoina o se fasio tinga tangata po se tulanga tau terrorisi I to tonu o lau whanua o New Zealand.
I le la wina lona whaasalanga i le whaamsidonga. Lea sa whaapea leo na la wina i whaapea. O lona whaasalanga e solo antoale i le whale pui pui. Ia mai le aise palola i le tausanga e lua afe lua se fulu. Ia mai o se tasi le nei le tala whaasolo pito. Tasi nei o i unga o se whaamsidonga pito i sili o na mamafa. Ia awa a tantou nofo mamafa o fautia. O te manatua le aso. Sa o whainga aluengai. Ai le lewa ai sauro i lunga mata. O anta whamea le whala bilavi. O leo sa inga le tangata. O leo sa wha i eimo meo whale tatalo. A tangata musalemi le loi kalai stitch. Ia ele ngantala i whale tatalo. O nei leo leo ia na nga i tufo i ai. Ia le na whali umai e le sunga leo. Ia ma wha leo na ia tangata wale ina fo inisio malu o le malo. Ia o se vaenga na mo lo si le fie le nei taimi o le awo. Ia ma le tūlanga fo i le leo ona langona whamai e leo le leilewa inga o i e tono le whare pui pui. Ioe, ia langa o le mele le sa wailunga le me fo i le leo le ai a tata. Ai a te aui. A whai mo lia ma wha mauni ia lau soli ngā tūla fo. O longo winga wa kaunga a vese a wai a kakak. O ngā ua makua i wha maungi ia lau lau soli o tūla fo. E whio lolo pe ana wa pe tasi le soifua na mauma. Ai a lima sifurma le tasi. Ia nei nofo le mawhai tauna i a inga ia a fiai. A ingo i lantou le ana maalili. Ia, o na tātou nofo le ma tātou mafofau. E li se mea whai ngofie le mea. Wha mate te tali e ina. Ia se whai tio ngā stangata. O le ana maliwa se si o lau ai. Ai mesia lo toa i ngā maliu lea. E ke ia wa whai fua i le ima se angasana. O na o mafau whaunga o le tangata lantou. Le ana whai e lana whai unga malu anto e lo ma whaatino. Ia ona mana o ngai lente. Ia antonu tusa umau tātou langona. Ka kau kere manga koi sau kua. Ia se tangata whapea. Mai to tonu. O lona whaasalanga po to tonu o le whare pui pui. Ia, mai o le apili e pe o le tui natu. E le i manuia e pe o na toe te ena mai lea e le whaamsidonga o apili. E me se foi le tūlanga tau palola. E pe o na tau mawhai e le nei ali. Ia, ana whapea la e manuia la na tānusanga. O lona winga, e ono toi whaia se isi whaamsidonga fau. Ia, o se mea la landa. Ia, o le si fwoi ngā kōlanga whaamai mau kupe tono le tunu le nei. O le kau su e ngia kā kō kupe le kaunga kā o le kau o le soi fuanga. Lea o loo whiangai matātou i le reiwai tau o le tausanga. Ia, ai whaafetai le whaamsidonga. O lewa whaapea mai, e li ngofo i pe ngā mamalo loa inga. Ia o whengi mea ngā kupu le whaalawe le lua afe sifuru mariva. Whaasala i le lua afe lu sifuru o le futa au no tausanga. E li a kose se furu kausanga. A le whamai le afo i le sana. Solo a toa e au noma se paloko. Eo, longa winga ngofo i pe konga. Ai o mui e fole ni tangata. O lea lava e maualanga kau mafukanga i le kai au a uri a fiafi. Eo, le isanga pili e kongia. A le tutongi e tangata tutongi la fonga. Ia lono no foi tono le whalepuipu. Tala makau kia. Ia, le lei. O le mai e solidi. O le wānu i lunga ia mo meo whaatala noanga. E whaatau lea i le se ve singa a e pei o ni afo. O ni whinangalo whaalia. I le vālea o le minister o le vai whafo ni silava wasa mana ia Winston Peters. Mleli pāle mi e a Christopher Luxon. I le tūlanga fo i peo na iei nisi o mataupu. O loo fe ese se a iei o la whinangalo. Ai sa iei la le whaatala noanga sa whapele o le whaatala wina i lunga o le ala leo le lima tolu tasi pi ai. Sa whaatala noa i se tasi o lau whaingaluenga. Leli i minister leo le vai whafo. O se tasi o vaenga na whaatala noa i le minister. Leli i minister o le whiangainga leo fe whaatawa inga mai intia. Ia po le India Trade Deal. Lea sa wha leo ai le vaenga i le teitai o le vaenga whaia le New Zealand first. Ia lo lan tō popolenga e winga le nei whiangainga fau. O le vaenga Santala noina mua o le tūlanga tautupe. O le silipe maua mai fea le tolu sefulu ma le wha biliona tā la. O le a wha anu i intia i le isi sefulu ma le 5 tausanga. Ioe, sefulu 5 tausanga ai o le tupe na o le ala wha anu i le vālea o New Zealand. Ia ma le whewhatawa inga ma i ni tia.
Ai o lo mativa le tunu I tupe mo ngā luenga te tele ia po le tūlanga tau infrastructure. O le tūlanga tau wa onga e leo mālilie I le whaa tanga o tamitia onga mai intia e au mai o la tuwai. Wa mantua na mua whaatino le tūlanga lea o le free trade deal. I le vale o New Zealand ma le tinu o Saina le fuisa malanga tuai le li minister ia Winston Peters I le na foi veita ia ma o na le sa ia si le fiai ia le tūlanga foi le o le o mai o tamiti Saina I nei. Ai o lo misia o la tu matu ia tono stu ingala na le wa fai nei le malianga le maintia ina ia fa faingo fiai ona o mai o la tu matu la tu te mafutai nei I New Zealand ia o le maliliela o aifo o New Zealand first o lo fa pe mai ai le o fa tanga ina la New Zealand isi tru e pe ona ia Saina ia po le tru o Indonesia. E le tūlanga tau Pasifika, o le langona tonu le na, o lo o whaafaingo fiavro mo tangata intia, ai o lo o whaafainga tāpia, o na mawone visa siasi, ia mo tangata mai le Pasifika. Ia o nole daunau ta inga le ina ia whaafaingo fiafa tau inga, i le vale o New Zealand ma intia, ia ai okia koe lava tātou lea mai le Pasifika. Ta ua wai fo I le whantalanga le tasi le pomuina. I le vale o isala e luma le tudu o waifo o Palestina. I le Gaza Strip. O le wha pia mai. Na wha le anga I nai ni tunga maua ni fita New Zealand. Mani fita mai la lotonga. Ia, nsau no leo le teitai leo le New Zealand first. Wa umara avantu le tāna sanga malosia isala e lua toi wha le leia. Ai le mawhaiona whaia le teminei ona o le sanga le mu. Ia ona o le taua o lo whaia le teminei le vau I sala elu. Ia ma le tunu o le panona. Ia ma le oso mai ia Iran. Ia ma le koe fo ia kui o le Gaza Strip. Ia koe alui fo ile ngā le West Bank. O lo knowing. E ma kwa le ilo stemi e toi wha le iaitunga maune o nei nei ia tangata. O le whai ule o le taladonga. Silingi ai le tūlanga e pio le iai. Ia tāpendanga alawang whaia le New Zealand first. I le whainga pālota I le whai ungo le neia tausanga. Ia ma sa ia wha maunia mai eile tau tele o ni sui tau wā mai le Pasifika. O le tāmbo mo ele I lano le tangawai a le pātia le New Zealand first. Ia au fiai le sa vea mawhaipule. Ia ma minister fo I lano le whainga ma lopo le pātia le National le Leo Alfred Naro. Lea sa vea mo minister. Ia o lanto wha moe. Ia maua ni tangata o le anga lulue a wale marui o tangata uma o New Zealand a ele na o se wha la potonga pe na o nei tangata. Ia lenga o nisina na o vaing o lo wha penea o na la walunga I le vale o le pātia le New Zealand first. Ia ma le tātou whainga ma loa le national o le act ma le New Zealand first I le nei fo I veitau o le tausanga. O le walus fulu malai iwa midu tau te ne le tulai lua porkalame la Aoauli ma Fofogamua se ulia le tulai wha toi wha talo wha tuai lau mai mo malau wha funganga le nei vaengo la Aoauli le whana wa onga e tuai e piki la tuai le leisau ka paka te paka le leia e mai la aku I ope hawa peo nai le primary ia si au whanau ia po nai grandchildren fo Singa le te o tala atangata ai
te si la fia mea uma aluia oe a soleanga o se uma lo le tau tai o le vasa a tonu lava e toia i se si fainga se si la fia mea uma aluia oe a soleanga o se uma lo le tau tai o le vasa a tonu lava e toia i se si fainga si Fofogamua o le tia mai le divai o le Aouli soe langi na mai lao le la tau whantunga tuai o whaingoina so leanga i le divai o le Aouli de ua tue lusfu le ono mirute o da tale o le tulai tolu talo whantuai le malu le tulu le mafuto mai i le tātou polokalami le divai o le Aouli e a ropiti mai lantamalai ngai nai kwini se lani au se talia leo pepe i one before ia le tina ia se lina si o si ma vi mora au kuso male ainga le mauto mai nai sini au se talia e matau tia so le li se tasio alo le tātou toro le sa fai malangatu i Papua New Guinea a wale whantalaro ina leo lana konokarate mole tausanga e lua afe lua se fulu male vanu o le tausanga le da e whapeleo na ofi mai e tono le tausanga o le lakapilikia Australia e ale au mua mai Papua New Guinea wa whaingoina o le Papua New Guinea Chiefs le alo le anturu o le kapiteni foi leo le au o le West Tigers i le teimi nei e le sungale ia Jerome Luai o ia le sui mua o le wasaini lima ia po wa mawalan konkarate i le au foulea o le awa peleo na ofi mai tono le tamasanga le NRL i lea fo i tausanga ia va malo tuai i le tampua inga siona a inga ia mi se fo le sa ili malo a e no fo mai mafofo iai fa champini i le au le Penrith Panthers le na a waile sunga ia Jerome Luai ia mai le dan taimi ina wapale mai le i o Benji Marshall i le tofi whaia onga o le au le West Tigers
sa no manino ia le li fia onga ile nei vai asu ino wa mai ala se ni ngali ma le ala wai ma le aua le Papua New Guinea Chiefs wa mai o ia sa ia tawana wina le li i o Jerome Luai ina ua mai a champini na fa le ale Panthers ina ia nga i mai e tau mawhai e fa le ia le aua le West Tigers ia manatua o le te manatua la vola tau sanga e lua fe lusfulu ma le tolu le na fa i lo mai ia ua iei tutono le pulenga le aua le afo West Tigers e le li i o Benji Marshall e bitai o le tau sanga e lua fe lusfulu ma le fa ma te i uma tangata e fa fo se ia ona sui e lo ma le whaia onga ai santa pena le li whaia onga ia Benji Marshall fa anto a mantala na ngā ruenga o ia o le whaia onga o le aua le West Tigers i le tau sanga e lua fe lusfulu ma le lima ia i le dala teimi antoa o le sanga lua i le li whaia onga i tawana wina ia le alo le tātou turu ai na mua antula i o le li i o api korona sau ia whapefo i nisi o alo o waloa le tautua i le tālonga le lakapiriki i no fola mai tau le au le West Tigers i le tausanga le deima le neiva i tau matua i te le alo na isa isenga pe afu antu le lua tausanga taluai lua tausanga taluai sa makua te le wha le ton sa te le lava ina pito lava ilalo o le wha tūlanga no au pito i lunga le au le West Tigers pita o le mom kwa ke le al swinga le wai ia le sauna fo ia le li fia onga e nante le tau fia ia le malanga antu le li o Jerome Luai ia we antu le au le PNG Chiefs ona o lea o lo o ia mai tawina ua te le swinga le au le West Tigers talu ona o fiantu le alo nei o sa moi tonu o le lantou kalap ia mai ele va pe o le alo e se le tausanga nei po tausanga fo toi se fulu vanu masina le toi ia o le konkarate le li o Jerome Luai i le au le West Tigers ai no foma mai tawina le au le West Tigers temine o i lantou ia na ta o tomiti la iti le lua tausanga talua le ua makua ke le ar swinga le usa wa i le temine alona wing i le teimi tuwa i Jerome Luai i le West Tigers o le matua i tūla i mele au le West Tigers i se tūlanga mawa e ma se tūlanga mawalunga o le au leo te iloa i le telefone le i le vantu o naufi me tono le tamusanga o le au le Dolphins le na amatali le li whaia onga ia Wayne Bennett o e matatua la le amatali o le tamusanga a le Dolphins e le sawa le Dolphins le na sawa e fa yo le malos a le makau ki o kangaka le sa saini lima ia malena amatalia mai le awa le Dolphins i le na fo i vaita le na amatalia mai ila na a waitono le tamusanga ia o le tausanga fau le fa pe mai le tala o le ava pe le ona amatalia i fo se tasio au fo le au le Perth Bears o le ava popole au o le tamusanga le NRL i le tausanga fo ia ona o toi le tausanga i lua fe lua van ia ofi mai ton ia male au na Papua New Guinea sole e ngofo la mawhakuskusa le lakapi ma le lakapi liki le taimile ewi o lena o New Zealand ma Australia le pia mawalunga i le lakapi liki i neia i tanto le Southern Hemisphere aia e nofo ma fika foi le wha ma fau le lango tangata i le talonga le lakapi liki fua mai le talonga le lakapi uni makua ke lea o longa i se e te iloa lea i lea weekend ma lea foi weekend e le teimi whanga solo ia talonga anei foi au ia e le ngantala i lea e pei o le e tau wā umatamata alo ina ia mawhai o naufi antu tonu o le tamilusanga o le state of origin ai mese ai la le watu mama ina nisi o tula fono e wha tau lea i leanga wa ai o tamata alo e taa alo ai le tamusanga o le state of origin e pe ona whai lo mai lea i se aso le nei ia tausanga. Ia mai e wha maloa i alo matam whana o le tātou tunu e misi lewa alo matam whana o Samoa o lea o lo o i totonu o so se au laka pili ki lewa i le taimine. E mawa i le tūlanga wo o iai i tam whinga fo i alo matam whana i le nei tātou fo. Ia e misi eila o le tau vanga le whainei a alo Samoa o le fai fantasi e tulawa ma le tauvanga ia ma alo o le atunu o tonga. Ai no foma fai tau voilele ia
Lalo Samoa malo matomiti mai tonga I tono au lakapiliki. O le makua makau ki a kauvanga. Ia I te ilo fo I lava le taimi I ta anoi. Ia le tanto au le toa Samoa ma le au le mantama tonga. I le tūlanga e le ngata o le tau whai malo losio au elua. A o le tau wā po ai e manu malo I le talonga ma le fo I talonga. Makau ki a kulanga e pei ona iai le reiva vaita. Ia, ai Mano le ngālu, mano le whēle whiwa, o mai oe le ngiwai ngō le awuti. Ua I tau nu e piki le whāna wa onga, ia, le nā, wa me le kāna le siko inga, se, le api me le pengi, ia, o singa ka alonga fui e whao ngā I eilo kaiminga I ke anu I le aonga. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toe ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu se lau, lua, 555, ovalu se lau, lua, 555. Talofa! O tau sai Lisa Ta'avali. A whiu mai loa I le Aloha Cars I Wiri. Le eise te posi mo mia, a palai nei ma maua I le tali. Tali so se lai sene, ai ai inga whapitoa. Pala au mai lo tina o le Aloha Cars. I le ovalu se lau, fitu ono valu, ono o valu. Pea si asima I le lua 5 valu, Roscommon Road, Manirewa. O se talafia mo leo sautina, e se fulu cash prices ta I 5 se lauta la mai le Digicel. E te anga va aipe a lafo sau se le ni tolu se lauta la pe silia tu foi, mai New Zealand ma Australia nga I le My Cash a le Digicel I Samoa. E ma fai foi ona maualu a vanoa pe a lafo sau tapa lusu ta la pe silia tu, mai falo loa supermarketi ma pamu pe ni sini. O le a fai ele se I le asfrei le aso valu me, e ia inga o le reifa abitoa, maru e tele leo sautina, mai le Digicel. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Morning, boss. Morning, boss. Chief. Hey, g'day, boss. What can I say? Morning, doctor. Morning, eh? How's your morning? Check you some. Arorusu para. Hola, boss. Hello, man. How are you, Koro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day, and if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more ai kai lafo, okay? Okay? I'm a taste talo sanga on the tattoo Aoauli. Talo si o ninga luenga, ma se si ne ilove. Fai mal fai te ngalui mal fai tau talo no fai tasi mai e manuia I mea uma. I fight with my pass in the two mata. Have I used to boss if it money may your matter. I want if I mango kolokila no le time sa ope over my low pay I lebali o lo mana o. Tikile sope ane I sana lifi. Fo to ya anko pe afisi fi. Ia eli ma foa I laulani si. Ma o tu fa Samoa ale au ingilisi. Let's go. Ta fai fa mano lo si. Topili nei aso. Au mal fa ai ito Sofia. Au mo ele nei ngalo sana vi inga. Au tato. Ta fai fa mano lo si. Topili nei aso. Au mal fa ai ito Sofia. Au Manava fifia. Boy, I want to see I le maso la falo. Ole malo si le se failo. Fa malo si tai tali si moko. Fa lo ile le ya posa sa uta oto. Au. O tu si pasi sa ile la ngaluenga. Olo ngalu e foi ai lo tongi. Sa ili pole so singa luenga. Ele ole tu se pasia ole tango tu fa maoni. Tatele to pole ni ta tu se pasi. Tu
sa penu tilili ta whapalani Ata whamauni atu i tunu tima whea masani E te ea e te e tu e tangi E umane ua ye sir tu umasati ni le ami E manu ye ina lo nei e toi malu ye ile langi Tato, tau whai whamalo lo si Tau pili nei a so Au an whau ai i tau sawhia Au ai le nei ngalo sana vi inga Au e tato, tau whai whamalo lo si Tau pili nei a so Au an whau ai i tau sawhia Mana fifiang Yo, la mai ano Awai ua yo a ono tatongi Sele ilonga lui male whamaoni Whaate alau tau langa Ona whai leo fuafuanga Mamana tua Samoa ilau whasomo sa whamamoli Whai lau singa masani male oli Toi tutu foi mana vai so ili loli I say yo foi la ile aso tongi Whaatata whauma au whai ai la mai foi sa masongi Au ai te ai u ina ne ia se oli E se tu se apu ai whaali mai pa umoli Mawalo launga luenga ko anga i kakalo Loko mawalalo Au ai ke chiki ai whaalo alo Ko anga i whisili ma wawela wao Au ai ke pupule fua o i se mea Au whainga luenga lai le vale O lai loa mai o le ngai ke pase e o ngā E se le so enga lo pasingi au Lele i mawalo pi Lele i whainga lau tax Ai le i maua u pepa Ai usu mai e relax Wakakau o ngā pase me malo i low pack Sau Pack, ship Au ai ke ta whao Ai oi i tuli lele usu mai tai au Pack, ship Au ai ke ta whao Ai oi i tuli lele usu mai tai au Mai a kile ni askali E kau i askivi o i whalangi Musika sika mali I le so i whiwhiloi Ka me ki sasi u o ki langi E tātou Tau whai whamalo Whamalo lo si Tau pili nei aso Au an whau Ai i tau sawhia Maua i le nei ngalo sana vi inga Tau whai tato Tau whai whamalo Whamalo lo si Tau pili nei aso Au an whau Ai i tau sawhia Mana fifiang Awhaaita oe e seisi Ia e ono sa i teisi O alau lelo tama wala lo A malu I fale malu fafo Au whaingaro e ngā whea lo fani Mata utile ngā kamupani E amu ile na pule sili Ele so ona fire seisi Se amu ile na pule sili Ele tai fica e seisi Go, how low can you go? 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 Say
Tala whalawa mālo na soifua o si mai le whaafonga I tala whaua le Radio Samoa. O whaaleo le fia o le whairau tuse le puipuinga Amerika o Pete Hexeth I e te e le taua I Iran ina ua whaia sa whairua inga tau le kongresi le so. Whai mai le CNN na sauno ai Hexeth ma upuia le au whaitu la whono po lawmakers e te e le taua. Wa ia tā ua o I rātou lava o ni whili. O le urua I whairua inga le ua whaia ai sana whaamtaranga talua na amantare taua, ma ua whaia tonu I se taimi o sa iri ai le wharepae se vai ngā tupe pe a ma le tasi tesi ma le 5 tiriona mo le tala whaatau le tupe mo le vaenga o le puipuinga. Sa ripoti atua na nafi tala fau le whaatara noina e Trump malana au o le mata upo e whaatatau le poloka I le Strait of Hormuz moni nai masina pe a whaia mana umia. Whairoa le CNN e ono maua e Pakistani le whai ungar vaso nei, se isi whetuna ingo fuafuanga mai a Iran, ina ua mai a whautuai na Trump Iran, wa te tau o na ata mamai wa veloa. O li puti a fwoi sa whatara noa Trump ma Putin le marienga, o le tau fia o whetauinga o lo iei nei ma Iran, I se tara noa ngai le telefoni. I le panona whai mai Israel o lo sori rawa le Hezbollah a ieinga o le tau fia o whetawinga ma ua whaawa wai pea o nau lātou to tali atu iai I au swainga. I lona tona e to ruane li Israel na uspa ia I le au te I se whai tu I mātua o lona tona I le vai o sanei ma ua whaamatala leo mai rea whai tu o se whaalavelave tau whaatupu whaalavelave a terrorist incident wa tiri rui tau ina I le community o tangata Utaia I le tu o le tunu. Whai mai le CNN e fast food 5 tausanga o le ri ina tau mawhai e tatui se leo se turou ma sapu e ina o na o le masarumia I le tau mawhai e fasioti se tangata. Pai mai leo le na puina o seri Britania na soifuane I Somalia ma ro tau fia nei leo. O li Iutai e to rua na afia e fitu surono ma le tolu sufata usanga le mātutua o whaasono manui e le wharamai. O lo iei video le temitonu na uspa iai na ua a wata ua fo i le ua puina leo e iei o na taraanga o a mio sa wa ma afianga I le ngase o le mafofau. O lo whaawau le suenga. I Australia o Australia le wata ue ripoti le so o si tia maurunga I le au whaio I rātou e whaonga ina le whala au whasaino le aisa ma ua whaero I wha maumaunga ua lisi whatasi ai Australia ma isi atunu e tolu swul whae au pito maurunga ai le whaonga ina o le aisa po le methamphetamine whai mai o lo tūranga lua I Australia I le risi. Whaeroi le ripoti e whoringa o whaalua ina le numero I lātou e whaonga ina whala au whasaina I Australia whaatusa I le se furu tausanga taruai. Whai mai le whaatusa I le teminei ma le iwa I le se furu tausanga taruai ua mai tawina I se senga tele. Whai mai e ui ua mai tawina le whaapopo le tau e whaatau ai nei whala au whasaina pei tai e le o yeini whaailo o le whaetitia o lona whaonga ina. O lo maurunga le whaonga ina I nuu mautua whaatusa I a aipo cities ma Australia I se sifolo au pito maurunga I le au whaio tangata whaonga ina le whala au whasaina le aisa. Ma le Pasifika I Papua New Guinea, ua taunu nei I saina le pālemia o Papua o James Marape, ma le whaamoemoe e una ia whawhatawa inga maso o tangata pisinisi, ma le tūmalo o Guangdong. Whamai Marape le Radio New Zealand o le tūmalo le saute o saina, o lo taula I eitau mo whainga Papua, a sa iri se whalau te leina o ana maketi. O le tūmalo le pe a mariselau 2 miliona tangata o au mawai, ma e tele whalenga o si o lo iai. O saina o lo tūmau peona avea ma paanga o pito malosi a Papua New Guinea, I le tūtau whatawa inga, ma o whaamaoni e tūstusinga mai le ofisa o saina I Papua, le lei tele o so o tanga o atunu elua I le tūtau whatawa inga. O le aso la tae au e toi tariwa nei Marape I Papua New Guinea. Tara muri mai New Caledonia wa nofo sauni nei le atunu o mo whainga palota I tūmalo. Whairoi ripoti te taulawa na whatau nuu I le palota o le io I le aso ruspul waru le masino uni. O le a wha mautua I rosu I tūmalo e tolu le atunu e meise o sui o le pāremene ato ai ma le rato presidene. Le ruafa se furuiwa na ngata I le whainga o palota nei, ma sa te tau na whaia le ruafa rua whapeitai e le io ma ua whaatolu na tolo pō. E uira ere I mautu tonu le aso le palota, e to tele manatu e ulawa ina whaatanu I le aso ruasul walu uni, ma lo whaatantaria e le to tele whaatanunga o le palota mai le kapeneta wharani, e te tau na amata whaanga solo le whai unga le masina whongo me.
Le so ivo uni wo feta wa ina fa mutai le fa uruino suafa o sui fa tu ia ma amata i ma campaign i le aso se furu limo uni a o lumana ia i le whainga parota a New Caledonia. Tara ia le video Samoa i le nei aso ia manuia ngā ruenga o whenga ia. Le dawe fa funga i so to tonga nao tātou tala mai le Pasifika o le rea so tofi. Le aso mulmuli deo le masino a Perila e peo na funga datu mutaparina e le whalatua ia Miriama lala toa pomare. Ala mwhione to e fa funga i le tulai fa i le afia fidei. I le tautua la validei le radio Samoa tasi liba i vitolu a mofa maloa atu ma fa talafatu e mantua na ngantai leo le whana wa onga. Le da watu wa onga o le da fu sauni atu mo ainga o lo o tap wa mai. Al venga nei le tanto talo le tau mo le soma le so antai au e peora with mai le official va i tau mo lo si la fia. O le sofa mai langi le nei le tau se i vanga na aina i wanga i le tu i matu o fanga poroa i le poa na nei. So viliangi mai le soma i le tu i sautei. O le mawhanwhana mo au ki lani e luse fulu tikeri o le malulu i le poa na nei e valu tikeri mai ngoto le la i le toe luse fulu midu tele i tulai ono i le fiafiana nei. O le venga mo le aso antai au e mantele ina langi le leile tau mai ono a wawa teimi o le Aoauli so vili o le angi mai le tu i sautei sa sai. O le au so anele la i le toe tasi le midu tele i tulai fitu i le tai au a tai au. Talafan tu ilole le divai ngole Aoauli ya po le difu temi le fiafi Samoa la wate alafai Samoa pa yema le malo le turu lo ma tu mai lungo le tasi ono tesi ma le tasi famo ala radio Samoa o winga o le tamo Samoa o au savili o le mata polu savili mai sai o lo ufitia i pea Samoa mai a mia au ma timu e a fiai le turu ini siu taimi. O le talo fia e le se fautuanga po se la batainga o wha mahalosia mo laufunu o umo Samoa. Le se fautuanga po se la batainga o wha mahalosia mo laufunu o uma o Samoa. O le vaingala mo le so. E ufitia se vaenga o le langi au. Ea, marai timu e ono iai inisio vaenga. O le vainga mo le so atea mo Samoa o le a le leiwinga o le tau. Fa solo ina au o ma timu to uluwa va solo ai. Ele afi o le tulanga nai pere i winga o le tau i le so a toi fo i male aso a te mo tātou nei au kilani a toa i ma Samoa. Tasi lima i vatolu amo Radio Samoa. Sulu midu te ute nele in tulai tolu i au kilani sulu midu te te aile fai Samoa. Tali tātou whilo inga le soma le whionga ia lilo mai awa mai na vai le sui o le tātou wala leo i Samoa. Vai ane fuspa o lau whanau, e malau pāsese le inga o le Aoauli i le tuwa i o a onga i tu tonu o New Zealand. Ninoi te o seloi, a siwa uanga oi oi, lolo fa ape e pe e ua loi loi, suiti sua malie pe o se poi. Ninoi pe o seloi, a siwa uanga oi oi, lolo fa ape e pe e ua loi loi, suiti sua malie pe o se poi. Aue, lata lupe lupe, aue, tangi aue, ulo tolea, tawino fa apele pele. Minoi mai ala upele. Ha, o te aluina uta, i moto o tualo uo visa, e su e mai so ufa amalu mai lela, so ia e te alu fa ala. Ue, na
mani ma peretania lo mae mae sa ili malo o Samoa ia sa oloto tamasese ua malingi loto nai tina ole mau ua aula uina ilau le tau loto te tele ele ai o se fefe e au solo le pongi sa ile vao esa ili o tama e momoli nai alato tau mafatanga lau waki alangona pesi o iuleo ele pule ni palangi o la Samoa ole mau a pule ole mau la vale ataua ole mau Samoa mo Samoa toe pulea o e ni palangi tu mau pe mamatala nei fa bongi sa o mata seiva ai le fa kolone na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai inga na fai e papalangi e tele lava ina fetena i matatu manga masani Samoa lauanga nuku ua taule iloa lauaki alangona pesi o iuleo ele pule ni papalangi o la Samoa ole mau a pule ole mau la vale ataua ole mau Samoa mo Samoa ele mafai e vai na tenei ale alofa ele mafai ele mafai ele mafai lauaki alangona pesi o iuleo ele pule ni
pesi pula vea vea olo oile fa'ato anga ole lupe la lelei ole mo e tau felei ole mongo uolele ma ua fa'a pepe pepe le masa tele le tava e ua pa e pa e uolele atu isa sa e ma ona fulu ota muli e umi umu pa auli Fianga sui fefiloia moli moli and tuele fana wa onga I ainga lo fa moli mai. Le riva hanga le Aoauli na ua lus fulma le lima midu tau neli July tolu. Talavanti a ola tau tisi na leo niko le wea va befoi a la ukama leo o mika. Ya va befoi a le sunga ele tia kono. Tiken sa nele ma lo le ngā lue. Ya ma no funa fa ma popo i a tato fuala au o le nei a Aoauli. Ile mauta Olo utama Olo utama Sota o mau Ile mauta Oh yeah Fia Fia Ile meuma Ile mauta Olo utama
mauta. Olo, olo otama. Olo otama. Sota o mau ile mauta. Oh yeah, le fia. Fia. Oh yeah, le fia. Fia. Oh yeah, le fia. Ele meauma. Ile mauta. Olo tama. Olo tama. Ele meauma. Ile mauta. Oh yeah, le fia. Fia. Oh yeah, le fia. Fia. Oh yeah, le fia. Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. There is joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Praise pour it out. Let me hear you shout. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything
Pese tāpuni ma le pese i le e lengi o le tai o le ngei e fiafi po le arko i ngā e lengi kakangi e ia mo le meo le ngā o ma le aniani. E a ona umala i e leo lala ua ova i le masina. Le ua toi lus fulu fitu mala awha minute o na tā leo le tūla e whai nei New Zealand. Ja, o le toi lus fulu fitu minute na i le tūla e lima i le fiafile nei Samoa. Fiafile nganga le umaua le tātua vanoa e whasoai. Ja, ma le fionga ia lilu ia vai nei minute ia le taina le tūla e whai au kilani. Ja, wani mata upolo o la walunga i Samoa le nei fo ia asotofi. Ja, ma le nei vai asfa tala vantu lo fionga lilu mai ava ma lo ngā lue ma lo le fai o le faiva vi ia le lo fo le tua. Ja, wa tei mai lo soi fua ma le bantu wala tātu te tui fi loa i lunga pe amunga lunga lo le ea i le nei vai ngole aso ma lo ngā lue. Malo se manu malo fo i lau tau Fofogamua i le nei fo i tūla o le tātou por kalame fatalo fatu fo i se tātou atunu o lo mai mua mai i tu e fio la lange mai se New Zealand ia le tātou nunga o lo o launga tasia i tātou uma le tau singa alofa o tātou tapa au siri langi o le inga ia e fo i lava i le atua awa o tātou mawai le nei ava noa lei ma lao le lei tātou te faso ai lunga o penga te whailangi e ala le por kalame a Fofogamua le nei tūla o le fiafi. Malo atu i lau tau wha, malo tau atai, malo le unsai. E le whapea fo i ngofo ngfoai. Male mai ke le yeise mea whinga le o mai e le iai ati ngai mea uma. Ai aman malo ina. Ia, wha malo lava i lau tau wha le unsai mal tau atai. Ia, tātou te tau whi wha malo lava lilo. Malo le tau tua tunu. Ia malo fule wha malo si mai. Le nei whaenga o le fiafi. Ja, Antonio le so le foina mai tau atu. Ja, o le dansa pisi mai le tātou au nanga. I mata upu foi o le wha msidonga lilu mai awa e sao leo. Ja, o le tūlanga na le sa iei foi le so. Mantua o lea e whanga solo al tamu sanga whina le si ua mema mawha. Ia. E o lo te le alai na tuli mata ia wana e tu mai ia ilunga ia tātou alo mawha nau foi e se tātou atunu ua mau wha ilunga mau pine euro. Ia i le taubanga o lo whaia nei. Ao mātou la nei. Ia, ua tu ulei siwa e ngai o atu yo i le whainga si unga mema mawha. Ia e matawanga i mai i whamasino ngalanga i le tu au noa ina fo ia le tātou fo inga wenga i nei a wan sira fia le tātou atunu. Mari. Ia o le tūlanga na iei le whamasinonga o a una fo i le whamasinonga fo i leo lo whanga solo nei o le double murder. Ia. Ia po o le leo lo whanga solo nei o leo ia malalato mta upu e pe ona mōli ai ia le sunga po katitu. I le tūlanga fo lelo le fastio tangata wha moina leo lo msalmi ai. Lea fo ina pe ona lau silafia. O le mta upu leo te iloa lau silafia le tātou atunu ul tūlanga o le maliwa i o le ali satini o peni amina perite. Ia i le tangata waleina i le la malosi i le ua molia. Ia o lea lai whanga solo. O le i maliwa i la i peni amina mua maliwa ia le tasi fo i o tamai i ngā utane o nofo ali. Mali. O lo whanga solo la le mataupu na e peo na tui nā tu fo i le tātou tala i lunga. Luas fulmon tupu mon maua leo o wala awina i le nei lua vai asu. Ia o lo preside ai po lo o whatautai e le afionga ia leo tele mata tuatanga loa. Ia o lo o iai fo i male au waa o le laulau whaatoni. Ia o whamasino o le mag. La tau ia o sui o le atunu. Ia e leo lo o sau whai i le whainga o le trial lea. Tu sala o lea mātou te i le. Ia e peo o lo ia le mātou te psisile te. E tau mai o lea o nei le whatau nu o le se fulu le tai ao ia le. Se tau laulaunga al whamasinonga se whaasalanga mo sivai ma mea kepi. Ia o Sam Whawena Samuelu Sua. Ia o le tamaita i Alice Marie Schmidt. Ia ua kuku whaafua se ia kuloa ilunga ele ia makare case lea. E o inga tai o le district court. Ia wafo i o inale e wha tautai ele mata upu lea le whamasinonga wha i tu malo le tātou atunu. O le tūlanga na iei ana leila e iei ia tala noanga le whamasinonga le wale fionga le whamasino ia malo ia fo i tu ele pa au mai umai ia lo ia sa tu lai mo i lātou pena o le sunga ia mural lui. Ia o ia la lea sa ia representinga pe sa avea masui.
Ia olo ia uma le sunga ia to Iloa, ia le sunga ia Del Sal, le sunga ia Merchant, ia o lea na sui uma e le tamaita ia mural. Ai pesa tu la ilava ia le fionga ia Taimalangi le nafu, Taimalangi Strickland. Ia ile tūlanga foi le o ia, e avea masui o le tua leo, le olo o whatautaia ia le na whatautaia le vaenga prosecution. O le tūlanga le na mawana leila, pe o sentencing submissions, pe o whinaunga foi ia lo ia mo ni whasalanga. Na paua le tūlanga na manino ana leila ila ufa longolongo wai ngasa o la eta o fia ia recordings. Ele mwhaiona ame tonu lau telefoni ma lau recorder. La eta o fia i fafo. Ia e pe e ne o la iki o lo ia wafu ele o la iki ki Mike sal kako falfamsingo. Paua le tūlanga na maua na leila. O le sentencing submission al tamaita i o lise. Ele i whao o inatu. O le ua whaila atu ia Sam masivai mo le silasila ia ia le whamasinonga. Ia le whionga tamaita i whamasino. E whapena fo i le tua leo. Ia e peo le sunga ia lise leo lo ta uaila e ina isi tūlanga e whaatali aila. Ina mo le whaila atu la lea o e whamau popo atu na mawhailola ia lea o na tu ina atu la na whina unga whai umo se whaasalanga le whamasinonga ia te ia. Na pauale mea na uwha alongo ia uia na manino mai ana leila o le talo sanga ia matala no aina I foi le talo sanga foi lea a Sam Masivai a discharge without conviction. Na foi kapa sa mo mea nga. Ia o le sol wow. Ele fa mawina sol tu la fono Ia. Ia le foi le o le application le na o le tūlanga lawa iai. Mantuele I whaino se mea o na o lea anga I melwhamsino o le whato a whaila atu ia sentencing submissions ia. O lea lawa whai elo le tonu o le asfarai leo le vai aso fōu. Ia I le se fulu fo I le tae au. Ia o le atu ufo iai. Ia se ia mae a le lei atu ia. Ia peila ona ta ua le sentencing submission a alise. Ia ma sirisa fo I la fionga le tamaita I whaamsino le tūlanga o ia. Ia whina ua whai uia mo whasalanga antu ina atu elo ia. Ai tū whamasinonga. Ia ona tātou tu e whailoa I elola. Ia le las wharai le vai aso fōu. Ia pe tu uina mai e se whamasinonga las wharai le lea matala no ai loa I le mata upu lea pe ona langona ina I lea so ma whalongo fo ia I o le discharge without conviction. Mawhai ona whainga le ona alo ese mai se whasalanga le whamasinonga ma le whamawina le soli tu la fono. Le olo apply mo Sam Masivai. Ia o tūlanga na iel mta upu na Fofogamua na leila le tai au. Le link malo whaamtaia lilo mai ava. Ai le mata upu mua la le olo no winga la I le mata upu lea fia I le malo olo no winga le I mau statu tala mai na le mata upu lea au. Mana ia mol mau nei. Mantuala o le mol mau mua o le mol mau na tolu le safa alwa tatu tala tu siana o le foi o le tolua le o le o maliu le toe ina le na maliu mo ino foali Utah. Ia. O le I o mai ai leo awa o le whamatalanga o le mata upu. Tu sa o le mea na tupu o le whalaulawe o le unungali o le sunga I le ua molia. Pokati. Ia. Sa no nofo mua ma le tina lea na moli mag. Epifania. Ia. O te ala na pe o na ta ua le tina I tono le whamasinonga. Ua le lavale abusive o lona tolua. E le sawanga fo I fa o lima ia te ia. Ia. Na lai o na alwese. Peita ina te le I whailoa ina ia pokati. O ia le o te whailon tolua lena no folama le to ina le o maliu. La whaele. Na whaia ia I kakele koe ngofo o le a o alwese. Alwese loa ia. Ia. A lea lai ta uai. Walu loa ai wana nofo o le waitaimi apo wa leva. Talo na alwese. No nofo loa malea na maliu mai no whali. Ia o le tūlanga lawa tupu wai loa e pokati. O lea wana nofo malito ina lea. Lea na mafu ai loa le whala lawe le po le aso sa. Le aso luas fultasio iulai. Lua fe lua wha. O le whamatalanga e pe o le moli maua le tina ia e pi o le fiafile o umal mea ia le lato ainga.
Ia o fai mai foi lona to lua ia la file. Se ia lulu mai i le piliaki le fai mai luma i faleale o la tau lumatu. Ia. Ia ai peila o le tulanga foi lele o le fo i mai ai o le tama. E ina ia na mea pena i tua o na saulola ia le su e lor kai ngamu. Ai palo malfana. Se i tulo le whaafunga mai le tata o tinu. Ia. Na vai ato solo vi lon to lua o solo vi ilalo lon to lua voi lele o solo vi le mu i foa ma le upu lon to lua le fati ate ia le wa o tonu tai na malantama a ver kama malu o ikua ya ole tala na le tina na failu mal famasinonga ole tulanga lalna le fa pe mai lol tina ya na luatu le o pokati falala atu le fana ia te imfe mai pe fana oi se tu lo fa fonga mai le tinu ia na ai oile e el tinam fa ile ai fa molmole ai fa na ma wo fo len fam talanga na ta o ia ile la amalos ile o molia e la le tulang fa le pe e lua ia ngai o inga le o molia na fa ia ile tama o maliu ile taimia le pe mai na lu fa fo male fale ai to fo ia to lo maleanga ese pe se nai fi fa mia ai ia alwa tu lo la le lea la ia i loa manu anga ia le maua i le tamai lona fatafata ia malona vai fo famtala ele el tinai tono le famsinonga mana tua la o e Fofogamua wa mai tamai fale mai il pole mo umal fa fita uli man fa blavele ntu au mai lo fale mai ia o mai leo ma ua o maliu le tama ia ole na kolo le so nga leo o mai leo ile sin o ile mena tupo el fala blave sa mawail tamaita leo le pulo na mawail pulu fana ele ipa ya na mawai male ngutu le fana ia o mena sa mawai ile le no fuanga le ya ona mai lo la to so enga na kolo leo le vai nga fa pitofo ile la titau aveina ia upenga ia ile tulanga le fala labe le peita ia o le tai ao na se soa ile songa fua na nga i mai ile si IT le ia le sunga ile sa alisa tini ya Benjamina ma mua mai e o ya nga ile sa ilinga la le o le o molia o ina la le tupu e lo la fala labe le ile le e watu ala fa upenga ia nga utala ia ma tu fasto uta o lo tawa ese yo no fuanga o lo tawa mai ni se mon mau o kai kang malala ia fe mai si nga uta I fasto uta ya o inala le na mai lo le wainga ia la susu e o le io ele ilo ngoina na o le tos I taimile la songa fua tai au ai ala to we fa susu nga ia le lai mo ni mau ai lo le ia mo ni mau ni se ta se o le samon mau fa pe na la to atu ma o ia na ia le tolu le na ma Benjamina o ia Malaysia li ya na ia fa pe mai na foi ni na watu ana fana ia le taimia le ia Benjamina ina o tau nu tama ma nga I mai le wa molia wa ole mele ia I moli ma wa isi leo e ma watu ina wa watu le taimuli ile no fuanga le mali wa ile sa ilinga o wa foi wa Vaiania, watangata vai na lo ele la malos. Ia walanga lo ngai kama ia ngao male ali leo. Ia o sitamala le na langa ia le la wata atia ilo ia le malo le wa pa u ma la via. Ia nga mai lo le sia nga itai Yesu ese service o le California vilia ia pia le officer. Le sile wale I lol mele ngi mo ye wa le wa makwa I sola wa ang fa pe ku wa kulo na winga ya lu mal tolu le ai ole tulanga le na ye ol mal maula na si ali le e o atula le wa enga ye wa atu muli pe la ole tos e o atu ma wa atu e ole tu nga fa o e Benjamina le fa o lungo le pa ol mal maula ne ya ale si ali e ngo ya Jordan o e atu lai fa o lunga le pa le pa wai o pa pof e atu lai fa o lunga ia male lai afisil fanga lai fa o e fa pe le puno ila lo ma afisil e la malos ia ole tu langana na ia ile mo li maule le bu fa solo atu ne ia leo fa solo atu ia ila tu na mua ia ia uma fela ia ona mo li maula ia le sa ilinga
o aku lo le tosi sa ili. Ia, maua le papovi, maua e leo vaenga ia o le tos, ia se tasi o ali leo. Ia, e maua o lae sau maleanga ese. Ia, e wala au ke leo, ia, o le sau maleanga ese o taimi o lae wala au mai fo ia. Ia, ai whai ke leo, ia whanga leo warning shots, ia mankofo inga le lapata iai. Uilalo le leanga ese. Ia whai koe musu, ia whai koe leo, o mol ma umai an whai nei, koe leo. Uilalo koe kasi ala o whai aku ai le koe lalo langa ese o ke whanga oe. Ia, tūle lalo leanga ese, ia umal na, ia whai ei ka oko lalo. Ia whai koe le ai, koe whanga le si warning shot. Whapena na la pata ia i ta oto. Lalo ia le na watu lole o leo handcuff mai mamau ai lo. O le whanga solonga la le na ilwa yaso nei e lua. O le mata upul na Fofogamua. O ana nei la le na ile lua. Ia, le au au kurikuli mai. A le lua na le fonga ilfa masinonga le caution statement a le umonia. O le lana fa matalanga le na fai taimi wa mawai leo le lana fa fonga i nei le fa masinonga alfanga salonga na mta upule ai le lua e maliliu i le va o le akose aso mantua le po i no fali malamal tae au le akose 24 hours le va le na maliu ai le tamai no fali i uta mamaliu ai le satini le fionga ia Peniamina le sunga ia Peniamina Berite ia i nga utau fasta uta o le mata upula lena o le olo molia ia o le ia fene o lo mo ona molianga o le fasta tangata fa moina ia o le molianga lai alternative judge ia le manslaughter ia wala e tu fa pena fa ngo molianga a leo na tele o te na tele o te ena le mea na tupu, ai na te ena molianga. Ilo na tantonunga ele olonga intention e fasiati. Ia, o la lela lai whanga solo i la mau ia mamala awa leo. Ai pei ole whamtalanga na ile forsanga le tamata ilo ia leana whamanino mai anei. Na tele o te ena ia au penga mea uma ia ai le o whaimai e le olona o lana caution statement na le folfola nei inumale o le whamasinonga. Ia, o le talana ile mata upo le case le double murder. Le moli ai le sunga po katitu mai fasito uta. Ia, ma le tato mta upo na au tae au le aso tele ali Fofogamua o le tato whamasinonga tele tato mta upo ia na tua mai. O tae a uma e toi ia e tai pei o le mta upo fale ali tas. Ia, o le mata upo ai whene. Mauta o vi inga o le atua le afionga to le afoa sai a to le afoa ma inu u ilinga noa sawa inaya ia ma le tofa asiata. Ia, mantua foi o lena o pose Malaysia Matthew le misi o le loia to le afoa ma inu ia le talo sanga siata lentu inatu i le prosecution le mfaiona ona sawa e pe mfaiona ana whaonga le video link e whai maila na moli mat. Ia, tae au la le foi na whaatano e le whamasinonga i le fionga Malaysia Matthew. Abatu aila na for sanga le ama malana taro sanga pe fe o mana o kosia ia molianga Mari la foi ia na la le wing o crown se o posai le application ma to inato el prosecution ia o tai o foi le mata upu le ile va o le tamaita ia lise marishment ia male yongan safapito le ia le moli mau foi le na ua maliu le sunga pali isi afigaul o lea ua taro sanga atu pe mawhai ona whaonga ia lana statement. O le whasaonga o le mata upu le mantuantali po tia le vaiaso lea o le affidavit. Lea na whapea pa ele lo ia o le affidavit. O le ua whaasao mai ele sunga ele fionga ia nasa unisapolu o le statement. Ese mea ia lua. O le whamatalanga whaatauto ia malau o ia whamatalanga fwile na whaia. Pia whamatalanga na whaia leo le statement. Aia affidavits lo ia o le whamatalanga na whaatauto. Ia leo se whamatalanga whaatauto la le whamatalanga a pali isi a whigaul. O le statement. Lea sa whaia mai e leo.
Ia o le tūlanga lana al whasaongana a o tae aula. Ia o lea la e toi whai e whai le mata upu lea po lea le tūlanga leo ia o na maua leo se isi tala mo tātou atu sai o niso nao mata upu le whamasinonga. Ma lo fonga ma lo le sound no le vai ngole fia le ma va e si le fia le umi o le fa nga so longa o le mata upu le ia pokat. Lua pe tolu pe fa viso. E lua vai aso lana o whalongo iai. Lua vai aso. Lua sifulu o le mau. O lawa na kola na le la le. Pea wa sifulu e mo le mau. Sifulu mo tupu mo le mau la wat. Ia. Vave ai al whangasalonga. E alana vave ia mo ia tele ia pe mo le mau fuina leo leo. O le tangata na wha mauina ia le exhibit. Ia o le tangata na alu tusi le ata o le crime scene. Ia o le tangata na vea le au penga ia ma ai mea uma whapena. Ia o le la e whangasosolo toanga ia ngalwenga na leo e pe o key witnesses a ia o le whaletua. O le na maliu ino fuali i ala whaele. Ia matamala ia e to olua. Leo e to olua ia na umai whaatasi ma le sunga le lisatini ia peniamina. I fasta uta le sa ilinga o pokati. Na lava ai ai le taimi na wha o ai le oti ia pokati ala i le la umanos. O ia peniamina ala i la umanos. Nele, ma lo fa tai. Ia, ne te ui se si vanga ta o te fia sau no ia ai le o me lo fira ngalo to lunga i le tanto por kala me le rifia. Ai o le antali antu le so antai au. O lo winga leo le antele tanto wa mata upu foi mai le fa msidonga. O ane long pui li o pa i malo le tunu. Ia, e ala ona whaialta special le taia. O langa o le mantali le tata o tunu uia. Le foi whamasinonga e peo mta po whalea li tasi po le alme o iai. Mali. Ia, ai mai se foi ia o mta upu lea i le va o Lisa Marie Schmidt. Ia matu o inga whaasanga i le sa avean palmi o le tata o tunu ule fionga le sa whapito ia fia mena o mi mata afa. Ia e ala le mōli mau au tūlea e peo na sa ua maliu ia le sunga pali ia o le tau mwhai ia le tua leo ina i mwhai ana mau al tūlanga le alfa o ngā ina o lana wha matalanga na whaia. Ia e mai seifo, ia o mta upua a le vā o le tio e lua ia po ofisa whasalau matangata whasalau e to tolu o le tau wha asiata. O le fionga atole afua sa ia atole afua ia ma le fionga ainu u ilinga noa sawa inaya. Ia sa iloa tae au po le atulanga ia e peo na i tālu sanga i o tu ina atol prosecution ma le tali foi. A lea foi tu whamasinonga po le tu te e tūlanga o lo o iai lea mata upo fonga mo. Ma lo fa tai lilo au mai lo firanga lo to lunga ile tanto polo kalami e wa teilo ia o le malo sina te malo si e au lia to i matai au le masina fo ma le tausanga fo. Ia, mana ia, peo ia le maka ayo ka kou o le maai tato mta upu ia wale man tutuli. A ka misi mai ia peo wa ngau a koa, le masinga a koa, mai fia o aso na talwa i tultuli. Ia, o le mewhal na le tupu le tato whamasinonga le whai nei. I le vale o le tapo murder lea, le mata upu le tapo murder. Misi loa le moli mau e kasi, o se pe wale au nga a court case. Mali. Ai Paule o se ta talonga mo nei aso ta fatata au Fofogamua ta felo i foi. Pa tai tele lava Samoa i lau mai mo Fofoga mai. Ia pa tai foi lau tapo inga ia lo mtam fana o se tatu o tunu ta msanga o ye nei. Mau lava o tatu manuia ia e ala i lau tapo inga ma lau talo. Ia ai ele manatu o le afa pau mai i le mapol kala Fofogamua tatu felo i tai au le alofa malanga lei o le tua. Ia ona maua i foi la ia lea o se isi whamtalanga tu sai o tātou mta upo o tā. Wai mo nei taimi, manuia tele le fiafi, manuia lau tiu te wha wau. Ali i Fofogamua, la whailo i pēle lofo le tua, tau wha saifua. Saifua mai manuia, le vionga ia lilo mai ava mai na vai le sui o le tātou wala. Leonga lue mai tono Samoa, le rivaenga o le aso wala, wale long pui ili i o lau tupa ia, ma lo o tau mamalu. O le taimi o lewa toe whamiru te o na tāle o le July 5. Ya, ua tau kwantu ina ma se tau tomo e Samoa ile rei a so tofi ile se ngana wale tau tamali ile tātou ile whafunganga le tātou o tunu matua antu ilo titi whaitama e maluai o mātou. Ngātau la wata pena mai le sa
O le fianga ia le ia tau savea ma le polo kalame o nganga I faiva sei o lia le tulai ono I le fiafiana nei. Ia e maru ia tele ia la singo to toe ma fuanga ia mi se mano longa o le fiafiana nei feilo iai a tai au I le lofa malanga le o le tua e po fetanga iai ma le tua fala au e kianu ma oe alofa tu soifua.